Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишате аьлла цо: «Я Ӏаиша, урфукъи, кӀеда а, мерза а хилахь», — аьлла цо, ойла йина цу белхан. «Фа инна Аллаха», баккъала а Дала, «иза арада би ахли байтин хайра», оцу хӀусаман Далла дика болх лиъча, оцу хӀусамехь Далла беркат хилийта лууш хилча, хӀун хуьлу хаьий хьуна аьлла, хӀун хуьлу? «Даллахум», Дала уьш тӀенисбо хьуна, «Ӏала баби рифкъи», оцу хӀусамехь кӀеда а, мерза а хилар дуй, цу тӀенисбо хьуна уьш аьлла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, чуьра хӀусамнана кӀеда а, мерза а хилахь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаалахь боху, оцу хӀусамна дика болх лиъний Далла. Оцу хӀусами чохь дика болх буй хаалахь боху хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла йина цу белхан. ЧӀогӀа ду дуй, а? Вай тӀаккха весет до-кх зударшка, цӀийнан дайшка кӀеда, мерза хилар. Дашца а, белхаца а. Иштта хӀума ду, Дала декъал дойла вай.